Maran mareng api aning angthin kethap pen monit monor pu aning kethap thekthedet ke hi-i aning ason cheparjansi Rupom Tokbi lapen Monica Rongpipi latum banghini kangri kangkrang ong pen inut hostel kedo aso Sarlongri Rongpi aphan kachinek kaholo kejoi ason paman pondet. Chiti achiklo niphai 22 arni Dongmukak Police Station keparlo Sildharampur Oiving Center ahem alongsi Rupom Tokbi pen Monica Rongpipi atum hostel ingpusi Langlokso Borsing Teron amekar Sing Rongpi achor Pokhila Rongpharpi atum aserjang ningkan 18 aso arta Sarlongri Rongpi aphan maran mareng api asonsi ketheng kechok pen aduk kanghoisi a-oso abang arjon an sitame ketheng ong patep noklo. Dongmukak Primary Center along un-esi Diphu Medical College along an pon nangkoklo. Rupom Tokbi lapen Monica Rongpipi banghini atum aphan ta case number 16/2024 register pon Dongmukak Police Station alongsi non aman biponkoksi arjuponbomlang pusi chinidun. Sarlongri Rongpi aphan ketheng kechok loksi arni kangsam baji 6 pen ajo porphai 12 chithe chot hostel kepadopon asomar atum aphan toisi patheng pachok ong avi pali sesa anpinlo. Rupom Tokbi arong binong ke Dongmukak Dupur Timung arongsi do, alangli Sildharampur Oiving Center alongsi hostel bhara aphan lo charli asomar atum aphan biponsi lapuson lok abatai batai kangri kangkrang pen lok pini anke rat angno cheklangdaklo. Lapusonsi kedamtang aphrang ahut tame Monica Rongpipi ke Nirmal Niketan English High School along lo thandunbom ahut sitame student aphan ketheng kechok pen penang an alam ke klangponlo birta longdun. Masapso chethandam sinang lapuson amonit ilitum Karbi Anglong alongri along kangri kangkrang aphai kebatbom ajoksi pini Karbi arat aphan kangtingkuk atovar anatsi japon ronglo. Laso kangri kangkrang amonit atum aphan madu arat chari asong, madu ahamphang asong atum tame ano cheden langrisi tovar pithe ta kangri kangkrang amonit atum aphan langding poma. Lapen lapuson jongsi kangri kangkrang amonit aphan pachoklem longbomlang pulote kaheno atum aphaisi nonke nangbatbomlo. Nonke emek hini eno hini pen theklongdaklo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. To tangte nanglitum asopo lo kadi? Te laso oso ke mentu pen lo? Ke dak kedo ke? Dak kedo ke chiklo 16 bang. Oh. Komat ahem lo kedo ke? Tokbi ahem. Amen ke koson le? Amen ke ni. Amen, Tokbi amen ke ni. Son ni nangli kuching. Oh. Te koson pensi ke ketheng-i lo? Ketheng kachinidunde lo, neli ketheng ante det ke. Langlokso asor pinang mati. Oh, nanglitum ke Langlokso asor ma? Langlokso asor. Oh, nangli men abang ke? Neli men abang ke Khila Rongpharpi, neli hem asor abang ke Sing Rongpi. Te la oso abang amen ke koson? Sarlongri Rongpi. Kopi ha? Sarlongri Rongpi. Sarlongri Rongpi. Te non ke dak ke, dak pen ke un-elo pu jalo ma? Dak un ke unji sitame check up dam thak pu jalo lo bang lo bang. Dak ta un ke unji sitame lahadak ipu kon dak check up dam thak pu jalo non bang. Oh, te nanglitum pen kopilo puji laso aputhak? Pu nangthengpi, kiba apon, nangliso aphan lason aduk nangkanghoi pi ke nanglitum api pen apo kosonsi nangtum mathaji? Akai si jail do nangji pu along mathaji ma mate? Nelitum lahai pupe. Jeta nang, jeta nang, amute nang iso nang, iso melo te choklo. Oh. Sonsi nelitum matha, oh. Tema Karbi yang chinghon seroi nang mati. Oh. Lasi neli so aphan jongsi alangtum la doctor kelang akorcha nangchiridunpo pulote lam cholo. Te non ke koson lo latum pen kipu ke ante non ke? Non abang ke latum nangchelang pu ya la. Oh. Non ma ke nalo ante latum ke? Non do. Oh. Latum do ala, di pon tum bang lo. Oh. Dak si do ya lo. Oh. Dak dam dak pine po biji dak non check up. Lo ne pine. Oh. Ta lahai an list nangtokdun bomlo ke Diphu check up dampo. Lasi akimo dak bidi si le dak ko ya. Te non abang nanglitum bipon, bidundelo pu ya lo ma? Bidun le bi belo nelitum ke. Lasi bang chelang ko, ta hem ke tikang kelo. Nelitum ke dukok tema, ayat ta ave mati. Tangka mahal ta ave, lasi la non house one alang chelang ko, kono pachelang na. Ampara ke. Arong ke na ha nanglitum ke? Neli ke arong ke Mosing Terang. Chalo. Ata neli child helpline along supervisor asonsi klemdunbom. Lasi nelitum pini aghotona abang nelitum arjulonglo, inut laso abang areng keso kadokave lahai lo. Lasi nelitum ta FB along var kadokave ta theklong tahai po, FB along theklonglo, amatsi nelitum ta asonsi ning renglo daklo, lasi nelitum pen ta un an pen ke keprap pen nelitum ta vangthulo dak Dokmoka along police station along, lasi nelitum aso aphan ke theklongle lang kosonson condition lo ne. Tame police atum nangthanlo, OC atum nangthanlo je Diphu Medical College along scanning akuri dam, kosonson ma keso ke ne lahai si pothailo, lasi nelitum ta chingkilongle lang aso aphan ke. Sitame nelitum apo aphan chingkilonglo. Apo alangliphan chingkilonglo, je apo nangchethan ateng ke, apo statement ateng ke lasonsi pu aphrang pen ta chechini un-e pu ya. Tame aso areng keso ke non het pen pelo, kelang pen chini, aphrang pen ta sobomlo pu ya lo aso abang. Lasi aso abang ke lapusonsi areng sobomlo sitame apo jongsi latum video call ason chingki ayat pulote, video call along ke aso abang chethanpo, nangthengthe ajat, ba nanghon-o ayat lasonsi pine bomlo. Amat pini abang ke latum abang ta chetheklonglo. Mayo than abang ave ne ke. La Facebook along pensi hedi theklonglo, amatsi latum ta case along pen, latum pen phone che-call lo, ayat lo, amatsi, oh, ahok lo pu amatsi latum ta vanglo. Lapen ke video call pen che-call tame aso abang aphan ke paklang thedet ya lo. Amatsi phone call lo, chingkilo, kosonson ma laso nang photo theklonglo ke ko ke lo. Amatsi aso abang chethanlo, nephan ke nanghon-o ayat pusi chethan. Pi pulo dai atum kadokave chini nangpo, aso aphan ther-it lo, lam abang ke. Aso aphan ther-it lo, lasonsi chethan, lasonsi chethan ke. Lasi aso abang chethan abang ke, ye, nanghon-o no peri akimi ta nangnampi, ya lo, tu sai ta nangnampi, ya lo, jo. Wan, lasi itum lason non pen nelitum child helpline ahin pen tame kethan kangtung ke lahenlo, kadokave tame aware kuri nangji je, lason do pulo tangte, theklong pulo tangte, itum aphan contact pi ta chok. Lapen ke api apo atum aphan tame chiningrilo, kadokave aphan tame kebidun, ayadun pen tame, phone che-call chotoi cheplang ple di ma puson lo. Hem chedam nangji, weekly, tanong te weekly si dam nangji, chelang dam nangji, aso aphan kosonson ma condition di. Athema anut kaprek hem bidamlo pulo tangte, itum non along apirthe ke itum chinilo, kosonsi akeduk kesung ke poma osomar atum. Kedamtang dudan itum ta theklonglo di. Kedamtang dudan logong kebidun ha bangyat hem kebidun pen koson apran kedam ta dolo, lapen ke koson bisikoi ke la POCSO ahin nat, lasonsi ke-face ke-ong osomar atum lasi labangso ke-face kekomji aphan ke, nangtum aphan media ahin pen tame chiningrilo je la nelitum Child Helpline 1098 nelitum ke 24/7 si klem. Service ke nelitum ke 24/7 lo, lasi nelitum aphan nanghumri non toll free lo 1098 ke. Nelitum aphan nang-call lo pulo tangte nelitum within a 60 minutes pusi nelitum SOP along atok lasi halaso ateng pen nelitum rescue po. Lahenlo. Thank you.